essaye la SMX 250. Super dirt pour commencer. Les gars, on n'est pas des mecs du SX, des professionnels. On va pas sur les bosses de 10 mètres, on saute pas des ravins de fou. On est d'accord? Et ben ça suffit pour s'amuser. Si tu veux faire du délevé, du bike life, ça là, pour le prix, rapport qualité-prix, c'est parfait. T'entretiens un petit peu, comme toutes les motos, j'ai envie de te dire. T'entretiens ce qu'il faut. Regardez, j'ai graissé ma chaîne. Là où elle est grasse. Et ça fait le taf, les gars. On se retrouve pour la suite. Abonnez-vous. Dites-moi si vous voulez des tutos réglage carbu, tendage de chaîne. Dites-moi tout ça. Je pense que je vais en faire très rapidement. Et je vous tiens au jus, l'équipe.